Yndi, fawr iawn, sy'n ni'n dweud. Da ni efo lot o bobl a cwsmeriaid sydd yn cysylltu efo ni yn Gymraeg. A dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod ni efo'r gallu fel cyngor i ymateb i bobl yn y iaith maen nhw'n cysylltu efo ni, pe bai hynna'n Saesneg neu Cymraeg. A mae'n bwysig iawn cael pobl yn y swyddi cywir, yn y llefydd cywir, lle maen nhw'n gallu ymateb i cwsmeriaid yn y iaith maen nhw'n hoffi cysylltu efo ni. Os da ni ddim efo pobl sydd efo'r gallu a'r hyder i ddefnyddio'r Gymraeg, da ni'n rhoi y safon gorau o wasanaethau i'n cwsmeriaid ni.